Wel, Bethan, da ni wedi cael drama yn barod wrth trio recordio hyn, do. Oedden ni fod i recordio am 10, oedd yn wei yn gweithio, ni fod i recordio am hanner dydd, cysdi power cut. Dolgella a bala I gyd. A gwrachod? Maen nhw'n neu hwyl mewn penna neu, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yna rhywun yn chwerthin yn rwla, ynddo. Sut wyt ti, Bethan? Wel, wan bod ni'n gallu cyfathrebu o'r diwedd. Wel, ie. Mae'n siŵr bod o'n deimlad rhyfedd ofnadwy fatha cyhoeddi llyfr yn y cyfnod yma. Os oedd gen ti blania o ran lansio'r nofel yn y sesiwn fawr Dolgella, yn dweud? Oedden nhw'n mynd I gair sgwar, oedden nhw'n mynd I gael dawns y gwrachod. O na, bob math o gynnau grochan, ymwneud fo'n llawn o ddiod I bobl. Wyre fi sgwennu llyfr arall yn bydd? O, bydd. O, dyna di'r cwestiwn ola dwi'n mynd I ofyn. Ie, oce. Ti'n meddwl bod arferion darllen bobl yn newid wan achos y cyfnod clo? Ac arferion o ran, ydy bobl yn fwy tebygol o wylio ni rwan am bod ni'n neud hyn ar we? So nhw'n sicr yn digwylio ni fel un, tas a bob dim yn normal, na? Na, ond dwi'n meddwl, ydy hwn yn lle babell len dybad. A dwi jyst meddwl am werthiant llyfrau, achos dwi'n darllen mwy wan, de. Ond dybod ydy bobl yr un fath, dwi'n meddwl. Wel, ti a fi'n darllen dipyn beth bynnag, so ti'n gallu darllen mwy. A mae yna bobl oedd di anghofio, oedd di mynd allan o'r arfer o ddarllen wedi ail uchrau, dwi'n gwybod hynny, de. Felly, mae'n amser da. Yndi, gwych. A mae rhaid fi ddweud, dwi wedi darllen, eisiau mond gorffen y llyfr chydig ddyddiau nôl, achos oedd gennau lot ymlaen, a ti'n un o'r awduron na, lle dwi'n gwybod, os dwi'n dechrau darllen un o dy lyfrau di, dwi'n gorfod cael gap o amser, achos mi na I aros I fyny tan 3:00 bore. Ti yn wych am sgwennu fatha page turners, a dwi byth yn gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd nesaf, a mae hwnna'n dipyn o gam. Ond wrth gwrs, mae yna 17 o flynyddoedd I pasio, ers gwrach gwyllt, ac ers I fi'n nabod chdi, ti wedi deitha fi bod chdi'n gweithio ar gwrach y gwyllt 2, ac wrth gwrs mae gwrach y gwyllt 2 wedi dod allan o'n dyma ni, merch y gwyllt. Pam gwrachod, Bethan? Be oedd yr atyniad ag at sgwennu am wrachod yn benodol? Wel, ers pan nes I ddysgu darllen Enid Blyton a'r holl dylwydd teg a brownies a gelws a bob math o bethau, oedd hynny yn amlwg di cydio na fi, ond wrth modd math yna beth. A wedyn dwi'n cofio tir ifanc, o'na gyfres dyledu Bewitched. O, ie, na, dwi'n cofio. Fel enwais rwy'n. O'na cyfres bach ddiniwed, ond o'n I wrth y modd efo, i'n meddwl, swn I cebon rach. A wedyn, Siocola Joanne Harris nath o. O'na rhywbeth am y nofel yna, a'r ffilm hefyd rannu, o'n i'n meddwl, mae jyst yn rhywbeth sydd yn nghyffroi am y syniad o ferch bwerus, sy'n gallu mynd yna i'r ochr dda neu i'r ochr dwyll ydyn ni. A hefyd, mae gen ti'r gadar goch yn Dolgella, oedd hwnnw yn stafell ddirgel doedd. A wedyn, beth ddigwyddodd wedyn, de? Pan nes I feddwl, dwi eisiau sgwennu nofel am rach, o dych chi licen het I gyda lle? Hyfryd. O'n i'n deud gyna ti'n edrych fatha'r boi ar paced Quaker Oats. Diolch, Mana. Just yn gorgeous hefyd, wrth gwrs. A'n ymlaen. Oedd Eirin Griffith wedi sgwennu llyfr Gwrachod Cymru ddoe a heddiw, a nes I ddarllen hwnnw, ac ges I ffasiwn sioc yn darganfod stori Siwsi ar yn stepen drwsi. Ac oherwydd, dwi'n bo, crefydd methodeistiaeth do'n i, oeddwn ni'n cael yn dysgu am Siwsi dol y clochydd. Felly, mi nath hynny danio'r peth, neu mwy ymchwil, neu disgwennu, a hefyd, y prif beth oedd John L. oedd yn brif lyfrgellydd Dolgella ar y pryd. Oedd yn gweld fi'n tynnu'r holl lyfrau yma am rachod allan. Ti'n neud Bethan? Ti'n neud o ddim? Wel, dwi'n mynd I sgwennu nofel am rach. O, paid a deitha. A ti'n mynd I wneud I'm rach, ddo. Ti'n cael I chamddall, bechod. O, gwna hi'n ddrwg, no. Oedd yn iawn, oedd hi'n well storis, oedd hi'n rach ddrwg. Felly dyna oedd dechrau'r busnes gwrachod yma. O, mae'r busnes gwrach dda, gwrach ddrwg ma'n ddifyr, achos nes I mond darllen gwrach y gwyllt. Dwi'n meddwl rhyw 2 flynedd yn ôl, ac erbyn hynny, o'n i'n abo chdi reit, o'n i'n sioct, de. Dwi'n cofio darllen yma,
Mae'n bach. Ond be dwi wir yn licio amdano fo, a mae merch y gwyllt yn y fath ydi, mae Siwsi, prif gymeriad, a Meg rwan yn merch y gwyllt, maen nhw'n neud pethau gwirioneddol ofnadwy yn dydi. Mae yna lot o drais yna. Mae yna lot o... Wel, mae yna bethau ciaidd yn digwydd yna fo. Ond rywsyd, ti dal ar ei ochr nhw. Ti'n ymwybodol o wneud hynna, neu ydy o'n rhywbeth sydd jyst i digwydd yn naturiol? Mae Siwsi yn mynd i ddigwyddodd yn naturiol achos wel, gwendid hi oedd ei thymer hi. A wedyn oedd hi'n neud pethau lle oedd hi'n mynd a un o hoff ddarna grach y gwyllt gan rai ydy'r dywediad cachu hwch. Os oedd hi'n neud pethau, oedd cachu hwch. A wedyn o'n i'n misio Meg fod yn un fath a Siwsi. A hefyd dwi'n hun ac yn gallach ac yn gallu rheoli fy nhymer i well. Felly o'n i'n misio i Meg fod yn union un fath a Siwsi, heb roi spoilers fan. Ond wrth gwrs mae gen i dair modryb. Wedyn drwyddyn nhw, mod i wedi gwneud y tair gwrach, newid cymeriadau, neu siw bod nhw'n wahanol o lia. Mae yna un o'n nhw dorti, mae hi'n drwg. Yndi, ond ti ddim yn drwg licio hi fel darllenydd. A dyna beth sy'n ddiddorol amdano fo i fi, bod chdi'n gallu, ti ddim wedi creu badi. Ti'n dallt nhw fel darllenydd. O, cwestiwn ti fanna, ydy Rhys Dol Ddu yn badi? I fi, yndi, ond dwi'n eitha ffansio fo hefyd. A hynna'n ei fyrdd i. O'n i'n dweud, mae yna 17 o flynyddoedd wedi pasio, a wrth fynd i ddarllen Merch y Gwyllt, o'n i'n gweld bod y cymeriadau Dorti a Anna Lowry pa mor anodd oedd ei fynd yn ôl atyn nhw. Achos yn amlwg, mae di gweithio'n eitha neis bod yna gymaint amser wedi pasio, achos mae'n teimlo fatha bod wedi pasio mewn real time. Mae'n neud synwyr i'r nofel, mae Meg yn cael ei chenhedlu ar ddiwedd Gwrach Gwyllt, a wedyn, da ni wir yn ymuno hi pan mae'n fach, ond mae stori hi'n dechrau tua rwan, dydy? Gweithio'n lyflu. Do, a nes i sylweddoli o'r sgwennu, iechyd, ond i gweithio'n gret fel hyn. O well, mod i di aros 2 flynedd ar 15. Ond i feddwl, pa mor ymwybodol yn i o'r Dorti a Anna Lowry, sgwarnogod oedden nhw rhan fwyaf o Gwrach y Gwyllt. Felly doedden ni'n wir i cael ei dod i nabod nhw yn Gwrach y Gwyllt. O gen i syniad. Ond nes i wirioneddol fwynhau sgwennu y dair yna a'i datblygu nhw. Dwi'n yn gwybod beth ti'n neud efo cymeriadau, ond dwi wedi dwy'n syniad Mihangel Morgan, lle dwi'n gwneud rhestr o beth yn ymwneud â'r cymeriad fatha, be di gwendid nhw, be di hoff fiwsig nhw, be maen nhw'n licio wisgo. Math yna beth, a wedyn, mae hynna'n creu'r cymeriad ni. Wedyn, ni'n gallu gwneud siŵr bod y tair gwahanol. Mi nes i wirioneddol fwynhau sgwennu amdanyn nhw. Ac o'n i'n ffeindio sgwennu am Meg yn fwy anodd, achos mae'n ifanc, yndi? Yndi, efo sgwennu am berson mor ifanc yna, yn enwedig yn hyd-destun cael ei modrybaeth sydd yn hun, a da ni wedi sefydlu'n barod pwy ydyn nhw. Alla bod ei chymeriad hi ddim wedi sefydlu gymaint, ond o'n i'n teimlo bod unwaith oedd Meg yn ôl yng Nghymru, yn ardal i mam, ac yn dy ardal di, Bethan yn benodol, o'n i'n teimlo bod hi wedi ffeindio pwy oedd hi, ti'n meddwl bod hwnna'n deg? Dwi'n meddwl bod hwnna'n hollol deg, achos pan ti'n meddwl am Meg, Drian, mae wedi dros yr ag sy'n yna pwy di, achos dyn nhw'n deuthi bod i'n wrach am hir. Oedden pan mae'n ffeindio allan bod i'n wrach, wel, mae yna identity crisis go iawn, doedd. A hefyd, ffeindio allan be ddigwyddodd i'w mham. A wedyn, o'n i eisiau adeiladu'r tensiwn na. Be neithi, dyn ni'n gwybod be neith Meg, dyn ni'n gwybod sut gymeriad ydy go iawn. A pan mae'n dod yn ôl i'r ardal yma, mae'n fatha'r switch domlaen. Ie. O'n i'n gweld i hefyd yn mynd yn debycach i'w mam yn yr ardal lle wyt ti rwan. A hefyd mae rai fi ddeud, da ni'n gallu gweld cefndir
dad i Zoom yn deg o busnesu. Ie. Ond dwi wastad yn meddwl am du Siwsi fel mae dyna... Ydw i'n iawn? Wyt ti'n byw yn du Siwsi? Wel, mae'r tŷ hyn yn debyg iawn, ond dwi ar ochr ffordd y tŷ Siwsi. Garth Wyllt, gyda llaw, mae Garth Wyllt yn le go iawn. O, reit. Pan o'n i'n blentyn yn byw yng Ngwylod Pentre Bristir, mae yna goedwig yn mynd draw am Dinas Mawlwyd yda. Diolch cyrraedd Dinas Mawlwyd. Wrach bod o. Ond mae'n goedwig ffantastig, wyllt. Ys am defed i fo na, mae'r hedyn dros y ben ddim yn y goed, derw hynafol, sy'n rhyw siapio fel hyn. Ac o'n i wrth modd yn gwneud pethau fyny a straeon a bob math o bethau fanna. A fanna dwi wedi gosod cartre Siwsi stroc Meg. O felly, oes yna du yna? Oes, tu ha, di o de. Oce. Mae yna bobl... Rywsydd oedd gennau adfail yn ymhen. Mae'n bod chdi wedi rhoi bywyd i adfail. Oedd o'n adfeilio, ond mae bobl ma wedi wneud o fyny'n do. Mae rai fi ofyn y cwestiwn mae pawb eisiau gofyn. Un o'r pethau, allai sy'n cael mwyaf o sylw o ran gwrach y gwyllt, o ran merch y gwyllt. Ti'n sgwennu am ryw mewn ffordd sydd yn hollol gignoedd yn llythrennol. Ond hefyd, dwi'n cofio pan nes i ddarllen gwrach y gwyllt, a mae'n digwydd eto y merch y gwyllt, falle yn fwy, bod ti'n sgwennu am ferched sydd yn mwynhau rhyw am be ydi o. Does yna ddim, yn aml iawn, does yna ddim fatha cysylltiad romantis, sentimental, maen nhw just yn mwynhau'r weithred am be ydi o. A mae darllen hwnna yn teimlo fel rhywbeth eitha chwyldroadol yn Gymraeg. Yn Gymraeg? Ie, a mae di wneud fi feddwl dybod, wyt ti'n, nes di drio wneud o yn y ffordd yna, neu ydy o'n rhywbeth sydd wedi dod yn naturiol o'r stori ac o'r cymeriadau? Y ddau. Os dwi'n onest, pan o'n i'n iau, nes i fwynhau darllen llyfrau Saesneg efo'r hiwn yn nhw. Dwi'n cofio mynd ar yngwyliau rhywle a darganfod nofel Molly Parkin sy'n dod o Bont y Cymer o wreiddiol. Mae'n dal yn fyw, mae'n 88 mae'n debyg. Mae honna, mae rhyw hyd yn... Mae chdi hefyd! Dwi'n cofio, o'n i'n mwynhau... Na, wir ti, mae Molly Parkin o blaned arall. Ond, a dyddi yma, dwi'n mwynhau stwff Nora Roberts. Dwi'n sgwennu debyg ddi, dwi'n ymwybodol hynny. Ond bod hi'n lot mwy o bres. Ond hefyd, efo'r busnes gwrachod yma, ond a lot o ferched yn cael eu cyhyddo fod yn wrachod i stalwm, oherwydd bod nhw'n rhywiol. Oherwydd bod gŵr, Mrs Jones, yn ffansiau, achos illa bod eich blyd, mae honna o'r ach, a wedyn, oedden nhw'n cael bai ar gam, oherwydd bod nhw'n licio'r rhyw. Wyt ti'n meddwl bod o'n anodd sgwennu am ryw yn Gymraeg? O, bendant. Yn un peth, mae'r eirfa'n fwy anodd, achos mae gen ti gymaint o eiriau Cymraeg, sy'n eich ti fynd, Saesneg hefyd, ond mae'n fwy anodd, ond mae'n ffordd o wneud o. Tip i bobl sydd yn ystyried sgwennu am ryw, please peidiwch â defnyddio'r gair pastwn. Dwi'n gweithio yna. Dwi'n meddwl allan broblem ydy bod ni ddim yn defnyddio'r eirfa yna yn Gymraeg, na dan. Da ni'n defnyddio'r geiriau Saesneg, dydan, ti wedi bod. Mae godod yna, fe gwrach y gwyllt, rwy'n yn adolygu y llefryd ymol. Felly dim cael rhyw yn Gymraeg. Ac yn ymol, o'n i'n gwneud, dwi'n meddwl. Ond na, ddim yn Gymraeg. Ond mae eisiau ni ddechrau cael rhyw yn Gymraeg a galw pethau sy'n enwau Cymraeg. Ond wrth gwrs, mae'n gymaint o'n nhw fel o'n i'n dweud yn enwau gwirion. Mae nhw'n rhy blas y pryd yn nhw. Sentimental allan. Ie. Ti'n meddwl bod ymateb pobl, achos o'n i'n dweud, dwi'n meddwl bod yna lot o sôn, pan mae pobl yn siarad am y nofela yma, mae yna lot o sôn am y ffaith bod nhw'n sexy iawn. A dwi'n meddwl, tybod os ti'n sgwennu'n Saesneg, falle, sa'n nhw ddim yn cael y sylwadau yna. Ydyn ni'n ymateb yn wahanol yn Gymraeg i sgwennu am ryw? Wel, ti sôn am iaith y capel a menig gwynion, achos os am llawer yn ôl, o bobl yn dweud dwi'n dygared i Gymraeg, achos rhywbeth Saesneg oedd hynny, de. Rhywbeth ti'n gweld yn y pictures. Ie. Oedden nhw'n copio pictures a dweud, I love you, yn Gymraeg.
Ie. Ti'n datblygu hynna at ryw, mae'r un fath eto dyn nhw'n di gweld o mewn print. Mae rhai gnaffas, nofel John Rowlands, pyn ôl yn y 60au di da. Mae ddiniwed ofnadwy. Uniwan, Doc horror ydy gynnu. Wnaeth i chdi un rheswm o'n i'n benderfynol o sgwennu am ryw, oedd o'n i wedi darllen nofela Cymraeg gan ddynion lle yna ryw, ac oedd i troi'n stumog i achos oedd nhw'n dreisgar a defnyddio'r ferch fatha baw, ac o'n i'n meddwl, ne. O'n i eisiau rhoi y ferch in charge. Ie. Wel, mae hwnna'n arwain at gwestiwn arall i gwir. Wyt ti'n ystyried dy hun fel awdur ffeminyddol? Achos i fi mae dy waith di wastad yn neud, mae'r merched i gyd mor gry. Ond dwi'n gwybod os ti'n neud hynna, achos bod chdi'n ddynas gry iawn dy hun, dwi'n gwybod os di hwnna jyst yn dod yn naturiol i chdi, neu wyt ti'n neud pwynt? Dwi'n gwneud pwynt, a mae'n dod yn naturiol. Ys pan dwi'n ifanc, merch hynna o gan ffarm, ac o'na bethau do'n i'm yn cael gwneud oherwydd mod i'n ferch, a o hynna'n ngwylltio fi yn ifanc iawn, a yn enghraifft i chdi, o'na aelodau'r teulu ystynedig dydyn ni yn dweud, o rhaid edrych ar ôl yr hogia, neu siw bod nhw'n iawn, ond mae'r hogia mod i brodi. Dwi'n meddwl dyna pan dwi'n di prodi. Hefyd gymaint. A hefyd, dylanwad llyfrau, dwi'n bos ti wedi darllen The Women's Room gan Marilyn French. Na, ti wedi sôn amdano fo. Oedd allan yn y 70au ac o'n i ta be, 2015 darllen o. A nath o wirioneddol newid y mywyd i, chos o'n i wastad wedi bod yn domboi. Ac yn cysau'r busnes na gyd i neud hynna hogan ti. The Women's Room, oedd rhai bobl yn dweud bod yn brainwashing, agoriad llygad oedd o'r pryd. A wedyn, dwi'n mwynhau darllen llyfrau fel la, dwi'n mwynhau ffilmiau fel la, lle mae'r ferch y gry, a dwi'n mwynhau sgwennu llyfrau fel la. Yn y bon, dwi'n sgwennu beth dwi eisiau darllen. Gret. Dwi'n cofio chdi'n sôn bod chdi wrth sgwennu hwn, nes di gael trip i Iwerddon do? A dwi'n cofio chdi'n dweud bod chdi'n mynd ar drip ymchwil i Gwrach y Gwyllt 2 sydd wedi troi fewn i Ferch y Gwyllt. A mae rai fi ddweud ar y pryd o'n i ddim bach yn siomedig, a hefyd wrth ddechrau y nofel, o'n i'n meddwl, mae hwn yn digwydd yn Werddon, a dwi wir yn licio pan ti'n sgwennu am ardal Dolgella, achos dwi'n abod o, a dwi'n gweld y lle. Ond dwi'n meddwl na un o'n nodweddion dy arddull di fel nofelydd ydy bod chdi'n gallu sgwennu am le mewn ffordd sydd yn ffilmic iawn. Dwi'n gweld bob dim yn ymhen, ac erbyn chydig y dudalena fewn, dwi yn y castell ma'n Werddon, dwi'n gweld o, mae o'n iawn, da ni'n gorau bod yn Dolgella. Y busnes sgwennu am le yma, di o'n rhywbeth ti'n ymwybodol bod ti'n neud o? Di o'n rhywbeth ti'n ymarfer? A hefyd, nid i jyst deud chydig bach am dy drip di Werddon, pam dewis Werddon yn un peth, ond... Cynnig ateb yr un, na, dwi'n mynd ymarfer sgwennu am le. Mae'n rhaid bod o jyst yno fi. Mae'n ynghyfansoddiad i ni, chos pan o'n i'n byw fan hyn, yn 90au, ar y gol o'n eisiau mynd o yma. Bored. Eisiau mynd i'r rhywle llawer mwy cynhyrfus. A mi nes i mynd rownd lot, a dwi wedi teithio lot am byw mewn gwahanol lefydd, ond mae'n ngwreiddiau. Felly, mae syniad o le yn bwysig. Ond pan mynd i Werddon, yn wreiddiol, o'n eisiau mynd i Canada, ond o'n i methu ffordd efo. Ac os o'n i gwybod bod yna wrachod wedi mynd draw i Canada yn 16 rhywbeth. Nes i gwarfod dynas na o'n i'n dweud bod fi'n sgwennu am wrachod, mynd, my grandmother's a witch. A hynny yn Labrador o hwnna. Beth bynnag. Felly, o'n eisiau mynd i Werddon, a be nes i oedd, allan y llyfrau yma, A Bewitched Land, Ireland's Witches, ydych chi'n bod hwnna? A Wild Irish Women, Extraordinary Lives from History. Mi'n edrych fel chdi ar y clawr yma. Ni? Yndi. Wel, eithon ti'n iawn. Rhyn spit. Sirioed feddwl. Beth bynnag, a mae yna wrachod yna, a wedyn mae'n mynd dod ar draws hanes B.D. Early, oedd yn berson go iawn. A mae yna Fwthyn,
Lle oedd hi'n arfer byw yn y goedwig ma, a neb yn fawr neb yn gwybod amdano fo, so mae fi'n neud yn ymchwil, a mae fi'n cael Airbnb reit wrth ymyl. Wel, nes i fwynhau, a mae fi'n llusgo'n ffrind arall, sydd hefyd yr enw Bethan. So oedd honno eisiau mynd i weld sut oedd Marts yn gweithio yn Werddon, ffarmwr fi. Chwythu. Felly, lot o hwyl yn chwilio am fwthyn BD-early, a hefyd y llyn lle mae wedi taflu'r botel las mae mewn. O, mae stori botel las yn wir hefyd? Di. A mae yna lyniau, mae gennau dudalen Gwrach y Gwyllt ar Facebook lle mae'r llyniau o'r bwthyn a'r pethau oedd yn y ffenestri a felly. Os gennych chi ddiddordeb. A castell nath yn nhanio fi. Ti'n gwybod, dwi wedi sôn efo chdi am hyn o blaen, ond wrth ddarllen Merch y Gwyllt, oedd na un rhan ohono fo, nath neu fi'n hollol anghyfforddus. A mae rai fi ddeud, nes i ddarllen y rhan yma, a nes i gael drwyddo fo, a nes i roed y llyfr i lawr. Ac o'n i'n meddwl, mae hwnna'n lot fawr iawn i gymryd i fewn. A dwi'n eisiau roed unrhyw spoilers, ond mae merch ifanc iawn yn fo, yn gorfod tystio trais rhywiol afiach, dydy. A wedyn, nid yn unig yn gweld y trais, ond da ni'n gweld ei hymateb hi. Ac oedd o mor upsetting i ddarllen. A wedyn nes i feddwl, dyna di'r pwynt, ynda. Ti'n trio wneud i ni deimlo yn anghyfforddus, a ti'n trio cael ni i deimlo be oedd hi'n teimlo. Ond fydd unrhyw un sydd wedi darllen y nofel yn gwybod yn union am ba ran dwi'n sôn. Pa mor anodd oedd, achos ti wedi creu'r cymeriad yma, ti wedi creu Meg yr hogan ifanc. Ti wedi creu nhw i gyd, a wedyn ti'n rhoi hi drwy hyn. Pa mor anodd oedd hynna? Oedd o'n anodd iawn, a dyna'r darn nes i'n golygu dipyn yna fo. A nes i am oes yn trio sgwennu, cos o'n i'n meddwl, mae hwn yn... Ti'n teimlo'n euog yn neud o, ond oedd o'n bwysig i'r stori. Oedd. A hefyd, oedd o'n gyfle i weld, fel ti'n dweud, sut o Meg yn ymateb, ond hefyd sut oedd y tair modryb, come on, tlaen, yn iawn, fydd yn oce. Felly oedd o'n gyfle i ddatblygu cymeriadau nhw, a hefyd y busnes anghyfforddus yna, cos rhyw fath o chdi, mi nath yn chwaer, pan nath yn chwaer darllen y darn yna, oedd hi just... A mae hi'n onest iawn, mae hi'n deithau be mae'n deimlo, a dweud, dwi'n licio hwnna o gwbl. Na, ond da ni'n mi fod o licio fan oedden, dyna di'r pwynt. Na. Ond da ni'n gallu dweud, si fyddi di licio'r diwedd, oce? Dal i fynd. Ysdi, yng Nghymru, ynda, y diwydiant gyhoeddi, wan. Dwi'n meddwl bod ni'n tueddu... Wel, beirdd ydyn superstars ni yng Nghymru, ynda. A dwi'n meddwl, tybod ydy hwnna yn gweidi drwodd i'n llenyddiaeth ni dipyn bach, bod ni'n lot mwy tebygol o gannu clodydd a dathlu a gwobrwyo awduron sy'n sgwennu mewn ffordd reit flodeuog, reit farddonol. A ti'n sgwennu pethau sy'n hawdd iawn i'w darllen, ond eto dydyn nhw ddim yn hawdd yn emosiynol. A maen nhw'n page turners. Wyt ti'n ymwybodol o hyn? Ydy o'n rhywbeth sydd ar dy feddwl di? Achos ti di deitha fi o blaen, mae yna ddyfyniad gan rhywun a dwi'n yn gofio pwy, easy reading is damn hard writing, a mae o mor wir. Ond pa mor ymwybodol wyt ti bod ni'n trysori bobl sydd yn fwy, sgwennu'n fwy barddonol? Ymwybodol iawn. Mae Stephen King, darllenau, os na ti wedi darllen on writing Stephen King, mae gen fo anferth o chip ar ei ysgwydd, achos mae o'n cael un peth, achos mae nhw'n page turners, a mae o'n gweithio galed ar y plot, stori, a felly, ond diolch yn cael ei ganmol gan y beirniad ydyn ni. Dwi'n y peth, a mae'n brifo weithio, ond fel ddedodd Daniel Owen, i'r darllenydd cyffredin dwi'n sgwennu, nid i'r doeth ar ddeallus. Dwi ddim yn anelu bobl o lefel A neu gradd Gymraeg. Ia, ond mae pobl sydd efo lefel A gradd Gymraeg yn darllen dy lyfrau di hefyd. Ydyn, ond nhw'n gyd licio nhw.
Mae gen ti fyny, mae gen ti... Mae'n oed, dwi'n gwybod bod bobl yn darllen yn llyfrau fi, ond anamal weli di draethawd am yng ngwaith i, achos camu ydodd, mae gwaith yn y bon, mae stwff ti'n darllen. Stwff ti ddim yn dall, mae bobl yn sgwennu traethodau i ti i egluro wrthych chdi am be maen nhw. Wel, dwi'n eisiau mynd i'r... Dwi'n am yn fi. Dwi eisiau bobl ddarllen mwyn pleser, ac i mi, mae'n weithred wleidyddol, mwyn dyfodol yr iaith Gymraeg, mae rhaid ti gael rhan fwyaf yn mwynhau darllen Cymraeg, nid just yr elite, y 5% na sy'n set un. Dwi'n sylwi lot, achos bod fi'n mynd teithio ysgolion a dwi'n mynd i grwpiau darllen a grwpiau sgwennu a bethau. A dwi'n wastad yn gofyn, achos dwi eisiau gwybod be mae bobl yn darllen, pa awduron da chi'n darllen. A mae o'n codi bob tro. Yn arbennig, efo pobl ifanc. Felly, mae o jyst yn rhyfedd i fi bod chdi'n un o'r enwa sydd yn codi yr unig enw sy'n codi bob un tro. Ond dwi'n gwybod bod chdi ddim yn cael digon o sylw, falle? Man, gai ddeithio chdi pan dwi'n gofyn hyn am ysgolion, dy blincyn enw di sy'n dod fyny hyd. Do'n i'm. Ti'n jyst yn dweud yna o'n, achos bod fi'n bod yn neis o chwi. Na, ond diolch am o'n Glen. Dwi'n cael sylw, dydw. Just, mae yna dueddiad i sbio lawr trwy'na i ryw. Mi doedd Eiri Gwyn, Cari Eiri Gwyn, ond mae nath o ddau rhywbryd, ni ati sgwennu sothach da. O'n i'n mynd cynna? Na. A ti'n meddwl... Dwi'n gwybod beth o feddwl. Dwi ddim. Sothach as in junk food, bod ti'n gallu darllen o'n hawdd, ti'n bita o'n hawdd. Ti'n well na Big Macs, di? A dwi lyfio Big Macs, dwi'n mynd. Ti'n teimlo, pan ti'n sgwennu nofela, wyt ti'n teimlo cyfrifoldeb? Achos ti'n sgwennu blant hefyd, wrth gwrs, gen ti gyfres Cadi hefyd, mae yna lyfr lliwio wedi dod allan yn ddiweddar yn dod. Wyt ti'n teimlo cyfrifoldeb, wyt ti'n ymwybodol o pwy yd'r gynulleidfa a, oes ydy hynna'n rhan o'r broses creu chdi? Dwi ers dechrau yn ymwybodol iawn o'n gynulleidfa. Dwi'n anelu llyfr at pwy bynnag plant, mae gennau blant penodol mewn golwg. Yr arddegau, nes i wirioneddol fwynhau fy arddegau, a wedyn dwi'n tueddu i roi fy hun, sgwennu rhywbeth fyswn i wedi licio yn yr oed yna. A wedyn ti weddol saff. Achos o'n i yn yr arddegau, wrth y modd yn darllen, ond os o'n i'n darllen llyfr, oedd o'n rhy llenyddol, efo tudalen gyfa o ddisgrifio cyn i'n byd digwydd. Felly, dwi'n cofio hynna. Mae'n mater i. A wedyn, oedolion, dwi'n sgwennu ar gyfer bobl sy'n licio'r stwff dwi'n licio. Teddu fod yn merched, a mae yna lot o ddynion allan fan'na. Dyna'n enghredig sydd ddim yn rhy gul i fel, lle'r genod. Mae yna rei dall am fan'na, ond mae gen ti rhai dynion, a nhw ddarllen dy stwff di, cos mae gen ti label worthy. Ddim worthy, beth yw'r gair dwa? Na, dwi'n gwybod beth ti'n feddwl, mae'n rhyfedd, achos dwi'n meddwl bod ni mor wahanol o hynna. Dwi ddim yn chwaith, ond... Ond mae yna rhywbeth wedi digwydd yn y daith yn rhywle, da ni'n cael yn labelu mewn ffyrdd hollol wahanol. Ond dwi'n hapus efo'r label, ba fi'n sgwennu am ryw. Ti'n mynd sgwennu am ryw? Excuse me, gael dweud pawb, o'n i ar gwrs yn hyn newydd, a mae fi'n rhoi tasg i sgwennu darn eitha... Sgwennu stil darn anhygol! Ond ti'n coi... Na, fel Saesneg doedd? Saesneg, ia. Oedd. Mae gen ti hefyd... Mae gen ti vlog am lyfrau plant a bobl ifanc. Pam nes ti ddechrau'r blog yna? Achos ti fel awdur, mae gen ti ddigon i wneud, Bethan. Ond dwi'n gwybod bod chdi wrth dy fodd efo sgwennu YA, Young Adults, sgwennu bobl ifanc, a bod chdi'n darllen lot o nofelau bobl ifanc. Pam oeddech chdi'n teimlo fod bod ni angen blog yn Gymraeg am lyfrau fel hyn?
O, mae'n bod, ys rhaid blynyddoedd rwan, ac ar y pryd, o'n i'n cael llawn bol o weld yr holl sylw i lyfrau plant Cymraeg yn mynd i'r addasiadau. Doedd y llyfrau gwreiddiol ddim yn cael ei gweld, o ti'n mynd i siopa a jyst yr Diary of a Wimpy Kids Cymraeg a'r Harry Henlyn, heina i gyd, Peppa Pink, beth enw i? Heini oedd i'w gweld yn amlwg ar y silffoedd, a wedyn o'r llyfr Mary Dopwood wedi cael ei stwffio dan i'w silff. Nid dyna'r diwydiant byd llyfrau Cymraeg, achos tas o'n i wedi dod o'r ffrind o Ffrainc i fewn, o dyma'n llyfrau Cymraeg ni, ond mae hynna i gyd yn gyfieithiadau. Embarrassing. Felly, a hefyd, os nad i bobl yn gweld y llyfrau Cymraeg yma, dyn nhw'n prynu nhw, maen nhw'n just yn prynu'r un rhai, a wedyn mae gen ti fwy o bres yn mynd i'r addasiadau, llai i'r gwreiddiol, awduron yn torri clona am bod neb yn prynu nhw, hynna i gyd, dyna pam nes i ddechrau'r blog. Wyt ti'n meddwl bod pethau di newid ers i chdi ddechrau? Dwi'n meddwl bod pethau di gwella. Nid oherwydd fi, ond mae gen ti bobl eraill di dechrau, mae silff lyfrau di dechrau, Mae'n anffodus bod yr addasiadau dal yn y rhestr y 10 ucha. Achos weithiau ti'n cael 10 ucha llyfrau plant a un llyfr Cymraeg gwreiddiol sy'n yna. Achos pan ti ar ryw restr fel yna, ti'n cael sylw. Mae yna dieddiad hefyd, dwi'n meddwl, efo llyfrau Cymraeg i bobl ifanc a llyfrau Cymraeg plant, bod mae rhywbeth yn cael ei gyhoeddi a wedyn mae'n mynd, yn diflannu. Da ni mond eisiau newyddeb o hyd. Mae yna berla wedi cael ei cyhoeddi sydd wedi diflannu a mae hynna'n torri nghalon ni. Be sy'n nesaf da? Dwi hanner ffordd drwy nofel eitha ysgafn ar gyfer oedolion o safbwynt ci, sydd yn ddiddorol, yn trio sbio ar rhywbeth drwy lygyd ci. A mae yna rhai bobl, mae yna wefan yn rhywle, Does the Dog Die. Mae bobl ddim eisiau darllen llyfrau na gweld ffilmiau lle mae ci marw. Sori, mi fydd Mot yn marw. Be? Ti wedi rhoi spoiler, ti'n di sgwennu fo eto? Mi fydd mae'n mynd i farw. O, Bethan. A beth sy'n effennol, ddim mae'n gas di del, mae'n 4:10 a hanner, felly sgen i'n lot ar ôl. A dwi'n gwybod, mi fydd hi marw fel mae'r llyfr yma yn cael ei eni, a dwi'n... Felly mi fydd o'r galon. Felly dwi'n mynd i grio bwcedi yn gorffen nhw. A wedyn hefyd, dwi wedi cael comisiwn o gyda llaw YA yn Gymraeg. Ydy oi, oce, maen nhw'n oedolion ifanc. Mae'n gret. Comisiwn i sgwennu nofel oi am, eisiau be, merched sy'n gladiators. Cos mi oedd na fe. Perffaith i chdi os gael ei ddweud. Mae o'n di. Yndi. Achos nes i ddarllen treoleg y melanau nes di sgwennu. A maen nhw rhoi ar chydig nofela lle dwi wedi darllen nhw a di meddwl dwi bod yn eitha blin ma' chdi sydd wedi sgwennu nhw a dim fi. Achos unwaith eto gen ti'r prif gymeriad sy'n just, mae mor gryd ydi, ond mae pawb eisiau bod yn hi. Felly mae'n siŵr fydd y gladiator di'r ei fath. Be di gladiator yn Gymraeg? Dwi'n mwyn gwybod o. Deg gwir, oedden nhw'n galw nhw'n gladiators yr adeg hynny, felly dwi'n gorfod neud lot o ymchwil. Wych, Bethan, diolch o galon, a pob lwc efo merch y gwyllt. Gobeithio nei di werthu miloedd ar filoedd ar filoedd, achos mae'n wir, nes i wir fwynhau o. Mae'n un o heina neu fynd yn ôl ei ddarllen o eto. A galla mynd yn ôl i ddarllen Gwrach y Gwyllt hefyd, a gweld sut sydd wedi plethu'r ddau, felly, ia. Gobeithio gawn ni banad cyn bo hir. Gobeithio wir. Wyneb yn wyneb. Ynde, ddim yn le. Ia. Diolch o galon chdi, Bethan.